Shalom, horas dihita saluhutna. Amang dainang terlumobi horas dina poso ni Tuhan amang pandita. Horas dihita. Oras. Horas. Oke. Tuhita amang dainang jupang do pehita di sada channel di YouTube Advent Batak Ministry di Parsajarata Parsajaran Palimahon. Uluan ni Parsajarata Marsinodang Songan Panodang Dina Holom. Ayat sa pilon ima amang pandita sitohang. Songon ayat siapilo dita di pasajarat ton natar surat di Filipi 2 ayat 14 dohot 15. Songon ma padohanna. Dinasa pabahena muna unang mahamu marungut-ungut unang marrohaganggu naing masohasurahan jala somarlauk kamu aka anak idebata aka nasomarlidang di tonga-tonga ni sudut nagidu jalan na berbalik di sima hamu marsinodang songo sinodang portibi on songo nima hasatan na. Mulai tema di amang pandita sitohang. Mabayan ayat siya pilota. Tapangido ma tangyang pamuhay ima pandita tampubulon. Tapasada maruhat matang yak kita. Oh Tuhan Jehovah, debata ama namin na maruha bangsa di Banogijang. Debata namin na hupuji hami, na hupasangap kami. Las roha namin apala ditikyo rodo pehe madapot ton habangsam. Nalaho mapersiajari jala pasahaton hatani Tuhan marhite-hite persiajaran sikola sabat nami. Disot Tuhan nunga rade akan aposom anggiat ma urasi hami do todim tode berbadia. Baik nabasom amang padita besi tohang pendeta Purba, pendeta Yes Manungkalit, pendeta Usinambela, do napasom pendeta M Hutasoit, jalan napasom sadiri pendeta Bolon, nanaing pasahaton diri to dopan ni Tuhan maritihite lao pasahaton persejaran sekolah sabaton. Toktong mali Tuhan asir hamdi hami. Jala akka nama nangihon marhite siaran Advent Ministrion di YouTube toktong manasida idongani asido dengkani basa marhite ite todim todo badia. Mulati ma Tuhan jakono pangidion namion husombaon hami marhite anak Yesus Kristus na umati mo kapang. Amen. Maulia tema di amang pandita tampubolon. Nombayin tangyang dihita tangyang pamuhay di persajarata di sedarion. Songon sabat butari didok songonan tuhita saluhutda Jehovah memudahon tu halak heber asa pangolohi ay pangolohion ido gabe hapistar muna dohot hapata semuna di adopan ni akka bangso panodang dohot huaso banua ginjang di leon tu ganuk jolma na pinasahaton ngoluna tu Jesus tu hita amang daina marsyajar mehita di bagasan saminggon ima na dipatorang na poso ni Tuhan ima parjolo
ima tamulai di hari Minggu. Di hari Minggu nadi patorang amang pandita purba. Suku-suku di amang pandita purba di bagasan dalam dia do hamuna amang pandita makilalahon huasa ni Kristus. Huasa ni Kristus di bagasan ngoluta. Baru alai songon dia do parangin di dosam mamorang nabinahen ni debata di bagasan dirita jala songon dia do hita mangadopina. Pasak matu amang pandita purba mardongan mauliate. Mulihat mah di suku-suku nung pinasa ni ang pandita semanuk kalit di parsejarat di hari Mingguon. Ima na maruluan may mangulahon dia nasi nuwaton ni debata tubagasan rohatta. Parsejaranon amang inang ima na maruluan may di ulubal gal parsejarat tapalimanon masinodang songot panodang dinahulum. Dukon patuduhon Yesus ima situluod di nasikop di haserepon dohot pangoloyod di sakka ni bata sonari badi pasejaranon apostol Paulus manata do pahuria di Filipi dipuji ibana do pangoloyon nasida di debata dukon nasida majakon balita naudi jalan mangapoi nasida asa totong mangolu di pangoloyon damang denang sada naga bebu situ rotta jala di bagasan dia do hita makilalan huasan Kristus di bagasan ngulum di bagasan pangoloyon. Talumo bidamang dainang di pasejaranon na perlu si ulahonota asabu hita gabi sinodang dina mengulahon dia na sinuaton ni debata di bagasan hatta ima pangoloyon. Dukko patuduhon ia ngolu ni Kristus do silangido dalam haluaon si sonari apostol Paulus papatar song dia do saluhu nai di parangehon di bagasan ngolu si kanupari. Bolo taboto do tutu damang dainang damang huton adpen bata ministry jalan nung tapar sejari ia dalan hanguluan haluaon ima Kristus dohot silangi na pinangido ni apostol Paulus tu huria di Filipi nang dihita rodi sadarion ikonadong manian jalata hanguluhom mah ima pangoloyon di bagasan Filipi 2 ayat 12 rodi 13 Paulus dada pasahaton barita nauli na asing sian na pinatorang na di buku Rom doh akka surat na asing na posdo rohat tadisi jamita na pinasahat dison sarobang doh barita naulit taringot haluaon marite haporseaon na binaritahon nang di luar Filipi doh diinganan nasing nang rodi hita sedalion alay arga situtudo manibangi siyan saluhut na pinasahat ni Bibel do paksada turpuk talumobi do pakhaluaon na jot dilipehon. Jadi budang dojol masonari dilipehon taringot ni kolan alani haporseaon boy inna madua. Dakkola ni na pinasaha ni si apostol Paulus tu jemaat Filipi doho tu jemaat Rom. Dang taringot ni holan alani haporseaon dang holan alani porsea. Dang begangguro hadisi ia haluaon di huason di batado jalahita tutu dang adong huasot tadisi takkas doi taboto dang adong haluaon sian huasot tak huason di batado sudai haluaon ni nang dohot haporseaon sadili sileo-leo doi na dipatogu marhite huason ito di purbadia nang haporseaon ni pahapekkan sileo-leo do tuhite dang nabuta bain pabenata itahe dada peluaon hita alai marhite tubu mangulahi di batama no pahita mangulahu di bagasan haporseaon patauhon hita bain mangulahon parange na ringgan
Todi ni debata mengula di bagasa kita, mengurupi sakap tala memilit dalam nasitong, manaluhon pengujunan, jala memilit haluaon nasitong. Jadi haluaon nasitong ini, isa nakidokon, maluadang alani holan haporsiaon, jala maluadang holan alani panulat tak, pabenat tak. Haluaon ni ima basa-basa jala silehon-lehon ni debatado di kita. Di bahini damang denang, kita pasot to dia na hinilim ni debata di bagasa kita. Ima pangoloyon na sailaon. Na pinangiron debata di kita pangoloyon. Otak ni selesai. Molidok kon songonon dioloy. Idok ko songonon dioloy. Ido na pinangiron ni debata di kita. Alana molidok kon do alani malan panniulaon. Ah natolak ta. Anong tolak na ana butaulah talumubi nati kos dope di bagasa pangulot tay bagasa pertukiano. Sila lulang nasala. Alin na idok ni bata. Yoloy maaha pati ni bata. Nanidok na disi. Nagaybe mabir dohita di paruhuman ni debata binahin ni akahagaliot ta di na mga ibana. Tutu dang. Hatau pabawon panadayod dihita di debata. Dohot hagogod dihita nalaw mangoloy ibana. Jadi na pinanggilo ni debata tu hita. Pangaloyod do. Pangalota dinasa na mangulahon pati. Jadi dang na ala ni na mabial hita mate di paruhuman. Alay ala ni holong tado tu debata. Jala itong sa debata do to di porbadia to din debata nalau mangurupi hita di na mangulahon pangaloyonon. Molo tapasahat ngulut tu debata. Jadi suku-suku naking di bagasa dia do hamuna makilalan huaso ni Kristus di bagasa ngulum ita ongos to di porbadia. Dinalau mengulah pangaloyonon. Dinalau mengulah sulaw na ringgan. Ito ngos debata. Alay song dir parang ini dosam mamorang dibinahin. Nabinahin ni debata di bagasa dilim. Jala song dir ho mga dopi. Boholan ay do koto di pribadi loyma. Asabuhi unang gabitalu hita ibad dosa. Dinalau mengulahon dia do nasinot to ni debata di bagasa rata ima. Nang dileon di debata di baga-baga debata jalan di basa-basa debata tu hita haluaon marhite hamamate ni debata di hamamate ni Yesus di hapinor silang manobusita jala ditongos to di pribadi ala mangurupi hita di dalan na mangulah pangaloyoni ba omma na boy si ulahonot ta jala tanguluhom may jala taulahom ma pangaloyoni mulai sadayon rodi saliling-giling na omma soti amang padita si manukarit di na mga lusi suku-sukon na pinasa muna mardongan muliate. Mauliate ma di amang pandita purba na patoratkon persajarata di hari Minggu. Ya, sayang dia mahita boy mga tusi lord mangulahon di bagasan uluta. Senari masuk mahita di hari Senin. Sukun di amang pandita Usinambela. Hari Senin songon dia do apostol Paulus among pandita manggobarhon dia no ikon singoluhotta jala sibayarta songon anak ni debata. Upasatami matu pendeta Usinambela mardongan mauliate. Oras mari kita salut. Oras sama. Mauliate ma tutu tapasahat tu debata. Naung maletik hita boita manangion hata na badia marita persejarah sekolah sabat naung pinasa niaka na poso ni Tuhan. Sonari talion marohata manangihon persejarah Ari Sinenon. Panandang di Portibi nama kolom. Songon dia da apostol Paulus menggombarhon. Dia naik ke singoduhonota jala sibayanota songon anak ni debata. Jadi molo singkatna alus ni sukus-sukun. Nau pinasahan ni amak pendeta manukalit.
ikon gabe panondang mahita di portibi na holomon. Molo ayatnya persejarah tahun ini mana tersurat di Filipi 2 ayat 15 do 16. Ayaton ima songon na tersurat di ayat siapilon. Tajah majolo di persejarah ayat 14. Dinasa pambayanan muna unang mahamu marungutungut unang marroha ganggu. Ayat na perjolo di son na perlu si perngoluhonota unang marungutungut unang marroha ganggu. Nah, jadi di bugasa perdalan ngolut tetutu songon sadahla Kristen na jojotan do masa di tonga-tonga ni huria manang di perngolutus gano pare ro parungutunguton. Ya. Parungutungutonon mamban roha ganggu. Omma dalan na umbanolo sumurut haporseon ni sasahalak. Alani marhite persiajaranon manugio kita sayang gia matutu unang adok parungutunguton be di tonga-tonga ni huriatta. Jala unang be roha karohana ganggu alai marpos ni roha situtu mahita tuadopan ni tuhatta. Ay alaniakka parungutunguton do roha ganggu Roma akka persalisian. Alai nungata persejari persauran di tonga-tonga ni huria. Naga besada perbue sian persaurata rab dohot Kristus. Dohot pangaradio tiota di patikna nabadie. Molo makolom bulan ya. Masih bayanota. Biasana na jolo molo makolom bulan adong sulu ya. Di pagara masuluna. Idawan na didok si Raja Daud hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalakku. Jadi molo makolop portibion ikon pagaraot tama suluta ya. Sonari obor ya. Alai godang dotong na somananda obor. Iti kisonario nate. Palito. Jadi molo mate lampu, mate listrik. Holom sulit. Do na taulahon. Luluwata malilin ya. Luluwata malilin tapagalak malilini gabe torang ma gaboy. Songoni dotok parngoluota na sinukun ni amata simanukali na kinsongon dia do gombaran di naikon silahonota songon anak ni debata gabe anak hatiuron mahita panondang di portibi nama kolomon ya gabe songon lilin mahita molo lam gulap portibion lam patardo sinondang name meti ido banedok unang maitopi hamu lampu namar neheti ya. Baru na mangihot mo se na dia do singoluhonota didok asa unang marlindang ya. Unang marlindang, unang martihas, unang marhaurahon. Jalon di patuduh homon di hatani debata songon ngolu ni si Job. Ya. Ngolu ni si Job na somartias na somarlindang di haburjuon. Lindang artina ndang merlaok ya. Molo na jolo akapangula molo membuat boni akai natai kondipilit di sege do boni lau mamereng molo dong laok na alana molo pola don disuan na merlaok hasilna gabe roa songoni mahala Kristen ikon pita ia somartiha somarlindang somarlaok ya. On di gambaran Yesus maon
songon darapati, ya. Lidang mahamu songon darapati, iyas mahamu songon darapati. Jadi parngoluotok kape ikon iyas, ya, iyas. Unang martihas, unang marlindang, ya. Nah, gabe boy mahita tong jongjong di tonga niya kapangunjunan na masa di tonga ni Huriay. Asa boy mahita makatindak kon songon nanidok ni si Raja Daud. Songon dia do haroa pandok ni si Raja Daud. Ya. Didok si Raja Daud di Psalmen 101 ndangol au mambahen pambahenan najat di jolo ni mataku. So ni mas ada kesaksian anatung masay takas di pasahat na poso ni Tuhan. Anggo si Raja Daud ang naolo mambahen pambahenan najat di jolo ni matana. Patuduhon natong do ibana ikemersihohot mangulahon lomo ni roha ni debata. Jadi malatoguha porseota. Dilahon debatado dihita hagogo tutu monang siya nakapangunjunan ni. Jalaha porsiyaw ni kemanirang hita siyan portibyo. Ya. Asa boy mahita tutu songon ayat ni Persia Jaraton di ayat 15. Naeng maso hasurahan jala so merlau kamu aka anak ni debata aka naso merlindang di tonga-tonga ni sundut na gedug jalan na marbalik di simahamu marsinondang songon si sondangi portibion nakpe masa aka hamurtaton marbalik jolma sian hatigoran molo marhite persijaraton lam godang halak na murtad lam torang manian sinondakta manundangi portibi nagok haholomonon saha matutu hata ni persijaraton na mandok nakin di simahamu marsinondang songon si sondangi portibion ima ngolu ni anak ni debata ima ngolu ni anak-anak hatiuron ya marsitiopan mahamu tuhata halwaone bain puji-pujian diau di hari ni Kristus paboa naso magopo perlu jungokku jalan dada naso merguna halujokku. Panginoon ni Apostol Paulus tung masadengan asa unang magopo unang marisuang halojaon parlojongon ni Apostol Paulus naing mahita tutu marnguluhon patupahon di nguluton tanda anak ni debatahita egabe sinondang mahita di tonga-tonga ni haholomon. Songonima persiajarata songon na mangalusi suku-sukun na pinasaha ni amata pandita Simanukalit maulea tema. Maulia tema di amang pandita usinambela na patorakon persejarata di hari Senin. Baik, saudari, masuk mahita di hari Silasa. Suku-sukun di amang pandita Tampu Bolot. Suku-sukunna amang pandita pikirom ma dia do lapatan na gabe pilihan na mangulu di bagasan parngoluwatta. Ya. Boy di patorang amang pandita Josotik mardongan mauliate. Shalom dihita saluhna. Lasrohatta pada tiken musai pajupang di siaran Advent Batak Ministry. Terlengkapi dia kadamang dainang
aka ale nami na toktong say jujut menonton Advent Batak Ministerion. Mulai ate manang di naposon ni Tuhan pendeta Yesus manukadit nang pasaton suku-suku dihami mariti-hiti persejarah sekolah sabata. Di persejarah sekolah sabata di nai pasa tuhami taringo tu pilihan na mangulu ido songonon nakaningan. Pikir honma dia dola patan nagabe pilihan na mangulu di pagasan pernguluan. Jadi marhite-hite persejarah non nani pasaha ina posona ima apostol Paulus di cerita pelayanan di mana, perhubasan di mana di Huria Filipi. Mulubu itu tabereng sian persejarah di hari Selasaon. Adong piga-piga na ni pasaha ni bana tu kita. Sebelum masuk kita susuk-sukun pilihan na mangulu di bagasan perngulun niba. Molo tabereng do di buku Filipi 2 ayat 10 itu 2 Timotius 4 ayat onom Rom 12 ayat sada rodi 2 bahkan sada Korin 10 sada ayat sada buih mata bereng di si piga-piga hal nani pasahat ni si Paulus diaka tona ni ibana tu nasida na mangulu di bagasan hapur seaon nalaho pasahato diri nage pilihan na mangulu di depan di debata taringok tu pengorbanan diri. Nah pertama mangulu bahkan nguluna di gabe pilihan na ni palumeho tu depan di debata. Ya. Saluhut totalitas di bagasar pernguluta. Ya. Bahkan ido imana si dirinya sendiri siap berkorban penyawani ibana. Molo ido nagabe hamuliao terupan ni Tuhan. Di palumehon ibana do. Jala dada holan pasahaton dirina alai pasahaton dirina sonau pasa nakaning totalitas dang satonga gabe pilihan na mangulu ya di depan ni Tuhan. Lalu napatuluhon sian ayat-ayat saluhut nai debatado na gabe teladan di akasaluhut na apostel. Ya, debata bahkan na terakhir iko gabe siatidang ini Kristus di bakasan na porsiawan na aktif. Nah, molo tabereng do di tulisan ni Testimonies for the Church. Ya, tulisan ni Ellen G. White volume 5 paragraf napatuluhan bab 67 do songonon. Pelehon mapamatangmu gabi pilihan na mangulu na badia na ni halomohon ni debata. Ya. Artina ganup na taulahon ganup hawa hanguluat setiap hari ganupari ikon ahana ni pangidoon ni toddi na dikendalihon ni toddi ya jala aha lawon roing debata ima siula honota. Jadi na nisukun ni di pagasan tikyo marhite-hite na poso ni Tuhan pendeta Simanukalit pikir hon madia dola patanna gabe pilihan na mangulu. Pilihan na mangulu di bagasan pernguluta. Ima, 'Ima, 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 'Ima,
pasahati kita, pasahatun gugutta, pasahato pikiratta, pasahatun rohatta, ahloman rohatta itu depan itu Tuhan. Bahkan Tuhan ini gabe prioritas. Ya. Jadi roh itu depan itu Tuhan. Dada holan Allah ni ditiki nadong perpunguatta pertangyangata. Alai saluhutna tapasahat secara konsisten. Ya. Dan Allah ni haperluan di diri. Memang konsisten saluhutna tapasahat depan di Tuhan. Ya. Parangulutta ahanani pasahat ni hata Tuhan. Ido siulahonotta. Lomor ni rohani dewata maritena itu atani Tuhan. Dada gabe ala ni haporlu aku lomor ni rohaku. Jala napasato di depan di Tuhan gabe pilihan na mangulu. Olodo digohi dipimpin todi, bahkan di paingot todi asa berubah lam denggan tua depan di depata. Jadi si Paulus dilayani mana saluhutna dohut denggan. Dada holan ditiki molo gampang telayani, molo sulit, molo maul, bahkan molo gaya padong pengorbanan di diri, unang pola. Dada song ni. Betul do hibul saluhutna di tapasa depan Tuhan. Alani di tasalutna da manginang na diawalongan di Yesus Kristus. Pemirsa Advent Batak Ministry, ujaha majo dihita hatani Tuhan. Mariti persejaran tapaletikion di Roma 12 ayat sada di hata Batak ido songonon na huapoi mahamu ali akadongan mariti asini rohani de bata pasa tamuma daging muna bain pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni de bata ima hadaulaton ni na marroha. Dia 2 jala unang gabe sarobang hamu dot pertibion. Alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tahu hamu manimbangi lomo ni rohani debata ima nauli nahi nalasonna dohot nasun denggan anggia ma mariti hite persejaranon lam Allah hitaro depan ni Tuhan pasahatos saluhuna gabe pilihan na mangulu dakola dagita pikirata pernguluota bahkan tikita so ni maalus na buhay pasal tami tuita saluhuna aka damang do dainang pemirsa Advent Batak Ministry sia suku ni amang Yesus manukalit mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita tampu bolon na patorakon persejarata di hari Silasa. Sonari masuk mahita di persejarata di hari Rebo ima amang pandita Sitohang. Suku-sukun di amang pandita Sitohang ahado na patut amang pandita si Bayanota asa saluhut akka parniapan ni mangurupi hita lamtu dengganna. Upasahat tami matu amang pandita Sitohang mardongan mauliate. Oras jala shalom madita sadhut damang dainang akan ani haulongan di bagasan Yesus terlumubi di nama naksihon siaran Advent Batak Ministrion. Maulate ma amang padita di suku-suku nauli apala di manuk di pikyon
ahado napatut si bahenommu asa saluhut aka parniahapani mangurupi ho lam tudenggan. Molo taparate-ate hoddo parsiajaran biar gabon uluan na imahatuao nataruji. Memang gudang do aka parniahapan na tataon di pertibion, lumob dari pertibion, nagabi sada persiajaran di parngulota. Nguluon dan adong sada gabi jaminan ikon akka hadingganon na ikon taahak. Alay gudang dotong akka hasusan dot parukilon. Nakaning nungari pabotohon amat kapadita purba dot amat kapadita takbulon. Saringot tu persejarata di persejarat palimahonon na maruluan marsinodang songon panodang di naholog. Jalanunga tajahanak kaningga isapilon di Filipi 2 ayat 14-15 dinasa pabahirang muna unang mahamu marungutungut unang marwaganggu naing sohasurahan jala somarlauk kamu aka anak ni debata aka na somarlidang di tonga-tonga ni sudut na gidu jala na berbalik di sima marsinodang songo sinodang portibion. Jadi sahalinai patakasok kulo tu hita ia hita dinguluon dang malua siya nakapabahera alay kadang di baga sa pabahenani moro dang topet tak cocok song na irohata gudang do siya kita na marat pabahena baru mutu-muton jala sering kita marwagang omma nagabisada sialota siyang nguluton sebagai anak-anak ni debata. Anak-anak moro mengaku kita sebagai anak ni debata, dak si baheno serutullah songon pabahenan naso suman di adopan ni debata, doh di adopan ni jomba. Anak-anak kani molo neng mendapat hatuau nataruji do hita, tentu ikonanon do hita kesadaran kita sedang mengudu dia di portibi na gudang dosa, di portibi na gudang akahasusan. Ido alana, ido kona posoni Tuhan, Sister White. Di sada buku, ima na di surat tonna, di sipasingot tuhuria, di volum 5, halaman 784. Manang na bahasa Inggris na, ido di si Testimonies for the Church, volume 5, halaman 384. Idok sono. Nguluon sada pasikolado. Narodo pangisahion dalam menguji habeng ito. Jala mengadopi parukilonon, mardongat tordinasitong. Parangin ni halak Kristen di pahehe. Molo bugang dohot pang hadengganoni, ido tadana ia todi purbadia songgop di bagasan roh. Jadi damang do dainang maghite surat ni Sister Waiton di patuduhot tuhita manang na dipatakas do tuhita taringot tumulutta ia ngolu nata ado pisonarion ima songon sada persikolado ay rorin na mereka niya kapangsahan lau menguji at habeng etota songoninang lau papitahon hapor siya. Jadi memang buhado hita asa songo si Timoteus idok dison na poso ni Tuhanon marhite hatorangan siya Apostol Paulus si Timoteus omma nagabe sada dongan na pangula taringot tu na lau pasahapun pasasarpet berkandauli didok ditiki ditongos si Apostol Paulus tuluat Makedonia na ujui targuardo si Timoteuson sahalak naon karuji hatuonna karuji alaniaha
alana di gobbaro na Apostol Paulus to ia si Timoteson ima donganna si saroha mono itu ihatagorikna bahwa lapatanna sada di bagasar roha. Jadi memang tohodo amang do tamu ina mono saroha hita si saroha hita sada di bagasar roha waktu daudo aka perbedaan aka perselisihan manang na akan hobat kusi. Jadi itu alana itu dison dilanjutan nih nan singuraton ni Sister White di buku nasarupa di rutibana merhite makatahon ia mono hasusaan dot pangsahion ta adopi di porsando dengga akaido nama nopa parange udos tu Kristus jala napatidihon halak Kristen sian jolma na di portibio. Jadi artinya damang dotaina molo tapature pakatayota maradukun akadongan nasomar bidang toku omma dapat tuduhon na berbeda dohita na asing dohita sian jolma na di portibio. Jadi ima na gabisada singototta ikon perlu dohita maghatuaon na taruji alana do ison ingot ma akahasusani pasangapi dohot panggugai na tinianmu dia di perpudion ido na gabisada si porsanota asabuhita gabi anak ide bata na boy patuduhon tu portibion marhite pernihapani boy hita patuduhon sinodang wakana humaliang asa tarida hamuliaon itu hatta Yesus marhite pabahenan marhite perngoluon marhite pakatayota jala marhite parange nadong di bagasan tikyon. Jadi tihita songosada luba-luba doon asa toktong mahita marhabing ito nakaning nga di taringoti ikonarong no dita panguluyon songon naring patorang ne mata padita purba di ngulutaon panguluyon tu Tuhani panguluyon tu hatanay asa giat hita gabi marsinodang songon panodang di nahulong songon ima hira-hira nagabi sada alus ni suku-suku ni mata si manukalit ahadona patus si bahenomu asa saduhut aka parnihapani mangurupiho lang tudingkanta. Jadi sarinay hudok molo taulahon aka ulaon partodion na dengga benget yaka na madaton aka hasusanon marhite mangasahot to di purbadia tapi nakaring mo ring marumutungut kita lay sa hisa gabi boy ta sanggup tang marumutungut alay marhite nguluon potong mahita pasahaton at kanarumenggan di bagasang ulugta. Soni ma nabuhi pasahat mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita si Tohang na patora konper sejarah di hari Rebo. Suku-sukun di amang pandita Hutasoit di hari Kamis persejarah dia do bako namang pandita dohot pambayanan na natakasian parhalado ni Kristus on napatuduhon parangena. Upasatami matu amang pandita Hutasoit maksud dan suku-sukuan mardongan mauliate. Mauliate ma amanami pendeta Yesi Manukalit di suku-suku menehama. Jadi di persejarah di hari Kamison di sopakal ni persejarah manang uluanna parhamaul hamuma akka nasongoni. Jadi isu do si parhamaul parhamaul pelapatanna dihormati. Nah, jadi ganuk akka naposoni Tuhan na mangula di ulaon huriyai ikon parhamaul tado. Di parhamaul ganuk akka na niladenan
jala Kristus do diladeni ise nama kaparmaul. Jadi nama parmaulhon songon si Epaphroditus. Sepaprodituson umma sahalak naposo ni Tuhan. Narapdo ibana do apostel Paulus mamaritahon barita nauli. Pola do Epaprodituson songon parnialaman ni apostel Paulus. Pola do ibana naeng mate-mate ni ala ni pamaritahon barita nauli. Si Epaprodituson to na disuruh mengaladeni di huriani Kristus ima di Filipi. Di Filipi nagabe songon panggati pangaladenon ni Apostel Paulus. Alana Apostel Paulus ona hurung ala ni Kristus Yesus. Jadi totu ikonarong do uluan nama buat ton huriai nalau markobas tu ulam ni debata. Songon suruan kategorik manang apostolos na tinongos ni huria di Filipi. Ima si Epaphroditus. Ditongos lau madonganis Paulus na dihurungan jala manarihon narikot di iba. Jadi akan narikot disarihon do di apostel Paulus markite Epaprodituson. Ibana do dihaporsiai jala dihaposi huria di Filipi lau membuat tongosan parhepengon di apostel Paulus. Odo si Epaprodituson na dihaporsiai jala na diparhamaol lau nagabe mabuan akan narikot di apostel Paulus. Jala rikot situ tudo pilihan akka si panganon pahean amak tiar dohotak kana asing narikot di sahalak na dihurung di Rom naikot di patupa marhite parhepengon na manang nabinuan ni akka todong manang akka ale-ale. Jadi tohodo tutu sahalak na dihurungan tapi dihuruk pe apostel Paulus dada alani namar salah dada alani akka ahuk tu diri alai alani Yesus Kristus pola doi mana dihurung diutus huria Filipi ma si Epaphroditus madongani apostel Paulus markobas dihurung ya dihurung ape apostel Paulus mamaritahun barita do gabe sada ladang misi manang par barita nauliyo alai ahuk ni muse mengunjungi hurungan na padua di Rom Paulus mengidohon Epaphroditus asa gumira di Banaro adorak so taong ngali jala buam ma baju panas na tinggal di huta Troas. Idaud di si ia apostel Paulus mengalului baju panas wol di sada hurungan nangali jala Epaphroditus do na dihaporsiai mabuan suraton tu Filipi. Ya, jadi mau dihurung apa yang muse tu macai ngalido di hurungan ini perlu baju panas wol ini. Alana Roma taung ngali ya para dokumen itu di hurungan dong masih kordo paranguluo. Jadi ido ubaina di tonahon na padua hali horro si Epaphroditus tu hurungan mabuan
baju panas. Do takkan tiba di parita Olo do alaniaka paraloan na adong di Filipi. Paulus mernida rekod lau mersuru Epaphroditus mula matok sian nasik sinakapan. Asa di ini mengguguhun huria di Filipi asa marlas niro hasitutuma jakon hamu maibana di bagasan Tuhani. Di hanguluhon Paulus asa huria di Filipi dang lomos roha marningot ibana di hurungan. Akup ni jodol honibana ma iya Epaphroditus ima sahala na patut di parhamaul ala Kristen. Dada alani hamuraun manang hasangapon alai alani hiras ni roha na mangihutton parangi ni Yesus. Jadi Epaphroditus sedang nalani namorai berada. Dang alani hasangapon na dang alani pengaruh manang ni Turkibion alai alani hiras ni roha. Burju nalau mamaritaon barita nauli. Jala dongan sa perjuangan ni Apostel Paulus. Songon si Timotius na kanin na pinatorang ni amang pandita PM sito. Jadi didok mo siya jala tunasida na majakon asangapon jala jugu tuhudulan na umangat di panujuhan. Lukas 10:8. Jala Jesus ima batu parsuhi na arga. Dina disuraton guani Epaphroditus dison patuduhon ia ibana tu sahalak na burju. Jadi tu sahalak na burju ranggo si Epaphroditus. Om masuk kusukun ni amang pandita manukalik natingan ima stongod dia do manggobarhon ima parhalado Kristen patuduhon parangi. Tungabe di patuduhon si Epaphroditus parangi na tumacay burju. Na membelas roha ni Huria di Filipi dohot Apostel Paulus. So nima amang pandita nami saya di pasu-pasu mau lihat. Mau lihat tema dia Pandita M. Mutasoid napatorokan parsajarata di hari Kamis. Senari tabagima rimpunan di bagasan saminggon ima na dibinahen amang Pandita Usi Nambela. Maulate mali Tuhani, maulate madihita, saluhutna diamu amanami inanami, na olo tumangihon hatan ibata marhite persiajaran sekolah sahabat sian hata Batak di Advent Batak Ministrion. Nunganakin di tariasa nakana poson Tuhan persiajarata mulai di Puka Mata Pendeta Manukalit, di Teruson Pendeta Purba, Pendeta Tapubolon, Pendeta Sitohang, Pendeta Hutasoit. Jala anggiat matutu dapat hita aka pangetusian dalam takas. Nalau patuguhan haporsiauta ditikina parpudion, asa gabe boy hita pandondang songon uluan ni persiajarata di persiajarap palimahonon, namandok mersinondang songon panondang di naholom. Jadi contoh pangaripunanna di hari Jumat songon napabagasan tarigo tu pangatusyata ikon jahotama di kerinduan segala zaman jilid 2 halaman 196 dot Testimonies for the Church Nasihat tu Huria di volume 5 halaman 20 sada dot 22. Jala di 1 Korintus 10 ayat
4:5 tong do sadapoda na ulisan Apostol Paulus nalaho patuguhon haporsyota. Nasida na jumonok jongjong dohot Kristus ima nasida na saliling di Portibion nung godang minum sianton di holong na maniahon diri na. Haholongani ndang tengah jalan ndang di paburnang-burnang diri na. Ndang naahutu diri, ndang naolo pangarimason, ndang dipajujur-jujur na jahat. Sanggia matutua managabesada parangoluan di hita ala nang roh hita tu di bata, nang minum hita sianton dina, nang tajalo holong na, ima na mangihot hita, asa unang paburnang-burnang diri hita, jala unang ahutu diri, jala unang pangarimason, jala unang tajujur akang ngolu na jahat, songon na nidok ni si Raja Daud nakin. Jadi siap pangaripunana, asa marsinondang mahita, di tonga-tonga ni Portibi na Holomon. Do masuk kita kaungut-ungut, unang mamarrohan na ganggu, alay taulahon ma, aha na sinuaton ni debata di bugasan rohata ima taulahon. Anggiat mahita boinian songon mata ni aribitsar, hita marsinondang lau manondangi Portibi na Holomon. Marhite ngolu naso marlindang, ngolu naso hasurahan, ngolu naso martihas, naso marlaok. Alay gabe parrohan hayas mahita, parngolu napita diadopan ni debata. Asa Roma hita tibana tapelehon madirita gabe pengelian na mangulu. Rade mahita nang pedurus mudarta. Asa tong mahita dibugasan lasni roha mangoloi debata. Naparpuri nakin asa tapar hamaol ma. Ngolu songon ngolu ni siapa Proditus, dohot si Paulus nang dohot aka parhalado ni tuhatta. Marhita siani marsinondang mahita tutu. Nakpegale dibugasan sada partikian pamatakta alay tuguma anggo haporsyota. Molo masa pe akka hasusambolon, rope akka pangaleleon, nakpe hamatean, bohita jongjong diadopan ni debata, patuduhon haporsyota. Tung macaygo gope ro akka pangunjunan ni, nasian sibolis alayang go haporsyotai, tung somuba, tung somose, ay mangulu di bugasan Kristus mahita. Ido ban naridok Apostol Paulus ay Kristus do hangoluan diaw jala laba nang hamatiani. Jadi di bugasan parngoluan partondiono PHP ikot tong dohita marsi pasangapan ya. Dada holan di hajol maun na perlu marsi pasangapan. Alana di dokhata ni debata di sada Samuel 2 ayat 30 songon ayat na parpudi jahota di pangaripunan ni persiajarata di dok debata ayakan na pasangapahu marsangap bahenokku. Jadi perlu do marsi pasangapan di Portibon. Jadi ngolu hati uron, ngolu na marsinondange, nakpehita songon lilin na metmet, na pasangapon debatado hita, moloboy ta jaga sinondak tay, toktong marsinondang di hagolapan. Say marsangap matuhata, dibugasan parngoluot sigano pare, asa pasangapon ni debata mahita, di hari na parpudi, sa di hari haroro ni tuhata, Yesus Kristus mangalap akan na porsyana. Songonima, persiajaraton di pasatami, maulate madita salut, say di horasi, di pasu-pasu Tuhan ima, salut, hita naumbege persiajaranon. Maulate Tuhan mamasu-masu hita. Maulate ma dia mempanita usinambela napa bain rimpunan di bagasan sambinggon. Senari tatutup ma
parsejarata tapangido ma tangyang panipuli amang pandita purba. Tabasada marwata mataingang mahita. Ale Tuhan Jehovah de batanami na marhabangso di Banua Gijang. Madok mala di hami Tuhan di partikian na leheton, partikian na ulion na dingganon. Dinabuhay hami Tuhan marsiajar mangrangi parsiajar sekolah sahabat parsiajaran palimahon na maluluan marsinodang songon panodang dinahulum. Sanggia matutu Tuhan hami boy gabe sinodang dinahulum. Boy hami Tuhan marsi pasangapan. Tarlumubi Tuhan boy hami gabe sioloy patik. Asa boy hami sinodang di bagasan petibyon. Jalaway hami tolhas Tuhan tuharajaon ng pinadadem tuhami. Di bagasa sudah tikinami nang songonino bigi nang magsiajar parsejaranon. Sanggia matuhan boy hami lamgara di bagasan hapor siyang nami. Paso-paso amang padita si Manukalit, amang padita Tapubolon, amang padita si Tohang, amang padita si Nambela, amang padita Tosoit, nang songanina pasom padita Purba, nang paradeho parsejaran Tuhan. Pasatami, ngulu nasa daw pikiran nami Tuhan tuarupanmu, pasatami tangyang namin marhite guan nenakmu nung mati mo kopami. Amen. Amen. Amin. Mau lihat tema di amang pandita purba, sampai tangyang panipuli di parsejarata. Mau lihat tema di hita narasumber na poso ni Tuhan, amang pandita Sinambela, amang pandita Otosoit, amang pandita Tampubolon, amang pandita Sitohang Dohot, amang pandita Purba. Sanggia ma di pata mga sumasu hita sa luhut na di bagasan ngoluta. Uhita amang dainang na hinaholongan nami di bagasan Jesus Kristus. Unang lupa hita menonton Advent Batak Ministry di YouTube ABM. Sa sainggia mahita boy mangatusi parsejarata di triulan na parjolon di tahun 2026. Songon upasa tami matu amang pandita Sinambela. Maula tayo matutu di hita salut. Di hamu amanami, inanami manang lidia pe maringanan. Sai di pasu-pasu dewata di horasi madaging do tondita. Songon nalao pasipulhon di persejaraton dohono nami dotong hata ni upasa. Si Titi mainna si Gopa golang-golang pangarahutna tungotik so sadia pe hata ni debata na upasat hami sai godang ma pinasuna. Matutu. Saya di pasu-pasu di Batama mamang manang di dia pe mo mangula rimbun ni pakka main na rimbun ni hotang di dia pe mo mangalaka tu si mahamu dapotan Matutu. bulung ni jabi-jabi main na tuputsu ni lasona holan mauliate do siap kami alawalo hamu manaton abe mistrion say Tuhan majalo hamu balosna. Sahat ni Solo man na sahat tu Bortean. Sa ileleng mahita mangulo sahat matu panggabian. Oras marita sa loob. Horas. Oras di hita salu na Oras. oras.